signor de luca non ti dimenticherò mai margarita voglio dire rosa scusa forse è meglio che vada signor de luca e ci vuole l'anello signor de luca ci vuole le scarpe la scarpa di signorina de luca attento signor de luca attenzione le scarpe vuole togliere per i salvi è la scarpa non puoi scappare per sempre gatto con gli stivali quindi è una scarpa la scarpa di lina che vi devo dire